Zomi Lengthe nambat 11 huaisen. Khut beng na muak ziahziah ni. Hello, kei ka min Huaisen hi, ka kham khua ahih leh Thalmual hi in, Pidawta khangkhia, Pidawta suak khat hing. Innkuan guk ka pha uh a, ko unau li, numei nih, pasal nih ka pha uh hi. Tutunga a kibawl Google Zomi Lengthe Season 3, 2025 ah kei zong top 20 a kihel kha ka hih manin ah angtang mahmah le hampha ka kisa mahmah hi. Tuni a kong lasak ding ahih leh Han Lungcam Ni ci hi in ah, Sia VC Mang sak ama phuah hi pah hi maw. Tuni pen instrument khat ta tawh perform kha ding ka hih man un ah, angtang mahmah le hampha kisa mahmah ing. Tua ciangin ah voting hong piasa, ka mipihte, ka khuapih, ka tuipihte tungah zong nakpi takin lungdam. Hong pia nai lote in zong maw, hong pia thei lai uh teh ci-in ah hih mun panin ah hong gen nuam ing, lungdam. Han lungciam ve ni, tuailai bawmnote, sianmang sin thu tawh kalsuan ve ni. Guihtheih khamtheihte sawm a ngeisan uh, khua le tui innkuan hong pal lun ding, kil bang khanna Topa sungah galkhua don ding ve. Zogam lei-ah lawkite bangin zovon tawite zu le sa sungah nopna zongin hong bawlpa sin lai na sinte maw. Han lungciam ve ni, tuailai bawmnote, sianmang sin thu tawh kalsuan ve ni. Guihtheih khamtheihte sawm a ngeisan uh, khua le tui innkuan hong pal lun ding, kil bang khanna Topa sungah siamsin bawmnote lunggel dih un. Laizom Zomite lamkim lampam ah melmate bangin liangvai takin i innkuan sung mah susu ding maw. Han lungciam ve ni, tuailai bawmnote, sianmang sin thu tawh kalsuan ve ni. Guihtheih khamtheihte sawm a ngeisan uh, khua le tui innkuan hong pal lun ding, kil bang khanna Topa sungah Topa nong gen hi. Ki-it dan ding le amah biak dan ding, pahtawi dan ding zong hong thupiak bangin gamta peuh le thupha hong pia ning. Topa'n ci hi. Han lungciam ve ni, tuailai bawmnote, sianmang sin thu tawh kalsuan ve ni. Guihtheih khamtheihte sawm a ngeisan uh, khua le tui innkuan hong pal lun ding, kil bang khanna Topa sungah. Tuailai bawmnote, sianmang sin thu suan ve ni. Guihtheih khamtheihte sawl bang ei san un, khua le tui innkuan hong pal lun ding. Kilvang khanna Topa sungah, kilvang khanna Topa sungah. Hei hei, zaknop semsem, man dekdek ta. Ina, siam hong sa mahmah ung ei, Huaisen. Comment hong piaksak ding ina, Sia Lianpi. Hello, Huaisen. Hello, Sia. No, hoih mahmah ahihna nambat khatna gen nuam hang ei. Tua ciangin ah voice control ahih kei leh lasak na siam lam maw, hong kilang semsem. Tuna music instrument a dangte hi electric, electronic lamte a pha loh ciang, a om loh ciang pen i aw guak hi in ah kitel semsem e maw. In, dena guitar kiza lote bang kitel peuhmah ve aw maw. Ina, a guitar kiza lo hang na aw kitel mahmah ahi ve. Tua hi in tuna zong makaite in ah guitar tum siam lo, music tum siamsiam lo zong lah tua bel tum theih ding deihsakna hi in ah, aw siang taka huih dik nangawn dong a kiza ding a maw, a kigel ahi ve tun. Tua hi in ah na aw control te zaknop mahmah in, na mel tawh kituak lo ci leng lah bangci melte la siam cih zong tuan kei ven i. Na aw pen, na mai pen gol biabua khol lo in ah, na aw pen nasia taka hong leng vuavua. Na zaknop mahmah ei. Guitar zong na siam peuhmah cin. Na guitar siam dan pen bang tawh kithei hiam cih leh maw, na khut ka et ciang a e, guitar siam lote saisuk le a khut pen hi vavat ahi ve. Bangci le hi dan a hi ci, nang a pen zaw neknek, zaw neknek e. Nek. In khut zaw pen tua man hoih mahmah maw. Zaw neknek, zaw neknek, kai neknek maw, tua pen zaknop mahmah hi. Mai-ah kimu lai ni le. Lungdam. Hoih lua.